Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 12 mac, 2024. Mor báiyain, mui ekkán yiántun breaking news loiyaré házir óiyum. Aziya mongolbar din házinna 5 baze, ziyán Mongdur doine Háñccuráta hoór, Háñccurátattún fosíme ziyán dase sor loiyaré Nákkondiya bóli hoó. Nákkondiyar héntun házinna 5 baze. Tóile becá-becí héndilla militarir dase, nuwa bahíni ókkol, militari ókkol dase, jaáz loi aiyaré bicí dhoóñr dhoóñr ostro ókkol loiyaré dase hámla goijjé, héen hoiyaré dase news motafek dase zana giyé, ziyán dase, yián elannama ziyán dase leikké, yián óilde Mongdu Daily News ottún e news aró dase breaking news bóli hoiyaré leikké. Aññí onorár muúntun aró sáf gorí hotá yiánoré hoiddé ki héen hoilé Mongdur doine ziyán dase Barmisor mazé Ali Tenge hoóde eriya, mani Háñccuráta hoóde yián eriya, Háñccuráta hoóde zaga híyanor fosíntu ziyán Nákkondiya asé, Nákkondiya hoóde híntun dase uçíyaré mani dhoóñr dhoóñr dase ostro ókkol loiyaré héndilla militarir fanír jaáz loiyaré militari sóo nuwa bahíni sóo dase becá-becí dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé héen hoiyaré dase Mongdu Daily News ottún report yiánoré tuillé. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Tóile yiántun dase arókkan dase héndilla breaking news hísabe dase arókkan news tuillé, ziyán dase aijja mongolbar din, ódode 17 tarík, 12 mac, 2024, mongolbar din, duijja 1 baze 30 minit óti dase Mongdu town or mazé héndilla dase becá-becí oin ókkol zolodde héndilla dahá zar héen hoiyaré leikké. Tóile góre góre dase héndilla dase oin ókkol zoler cóoror mazé héen hoiyaré leikké. Aró hoódde news aró torfóttun aró leikké de, héçe dase Mongdu town hoódde elaka híyanor mazé dase héndilla ei bagi sára dase ar honíkiye nái, ar ostrodhári honó dolo dase héndilla kina sukór noforer héen hoiyaré lekér. Tóile buzá zadde ki, zendilla 2017, 2012 mazé zendilla dase gór ókkol furai de félai, musolmanor gór ókkol furai de félai, héndilla tor sára, gór sára gorí félai. Tóile fara ókkol dase héndilla cót cót fara ókkol furai de félai, házar házar manúic dase decóttu niyalai diyé. Ódode 2024 or mazé aiyére last ahári matar mazé aiyére dase héndilla gór furai diya cúru goijjé. Tóile gór furai zedde tará dase e bagi sára ar honíkiye nái de óile, héçe e bagi sára ar kiyóre zodi héndilla átiyar dóijje de party honíkiyóre dahá no zadde óite gile ei furai zedde yián dase sóthik. Tar mani ítara dase aró news or mazé héndilla elan gorédde ki, e sára dase ar honó party yó nái, héen hoór, héen hoódde óile furai zedde hone, iín ódode Mogor party zibá dase ehón genocider asami bonibo. Kiyólla hoilé zendilla Min Aung Hlaing e zendilla añáráre genocide goijjé héndilla ehón Mogor party zibá dase terrorist group asé, ítara yó añáráre dase héndilla ki gorá cúru goijjé ehón, genocide gorá cúru goijjé. Tóile manúic niyalai de félai ódode faragín dase beggún furai diyaré sobutnama niccó nabud gorí félaibar dase cómoi aiccé fán óiye, tará dase añárar sobutnama dase clear ki gorí félai, sá Arkanor zobinottú sá clear sáf gorí félaibar system ekkán dase bair gorí diyé. Manúic cín bair gorí diyé de diyé, manúic házar házar mari félai de mari félai, gór sára tor sára gorí félai. Ar dase héçe kessú manúic ziín loiyaré tarár andare raikké goi, tarattú kiyottún ocút no far, ar ki háibar faní no far, bát no far, soil no far, táibar zaga no far. Tóile manúic dase no hái, no loi, no soli, mori zaibar time ói giyói de, hén time or mazé aiyére dase gór ókkol ziín háli gór ókkol asé, hín dase gór ókkol furai diya cúru goijjé e bagi ókkolor torfóttun. Tóile yián óilde ódode Mongdu Daily News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.